Jembatan Tuntang merupakan penghubung utama antara Semarang-Solo selain jalan tol Semarang-Solo. Jembatan itu membentang di atas Sungai Tuntang. Jalan setapak ini menuju ke bawah jembatan itu. Ada seseorang yang sedang memancing di tepi sungai. Sungai Tuntang terhubung dengan Danau Rawa Pening dan bermuara di Laut Jawa. Saya penasaran bagaimana suasana di bawah jembatan. Lalu lintas cukup bising dari atas sana. Ada sebuah rumah di bawah jembatan dan menghadap ke sungai. Seseorang telah menaruh bunga mawar putih dan merah dan telur ayam kampung di sini. Inilah suasana jembatan Tuntang di siang hari.